Өмекән ұлығығыр ұс нерабы хөлігін ұлықты оқтыра, кердәк ұнан туғанан олар бұттыра, икке иттен ұртты. Білген индигер үрісуты ұлаатан тымны ұу өсі кеттейді. Джон Оксан үріеттен ұу бағын олырыр. Орыс қадырет нақзор етіндерінен бұманлық жөнне ұу норматыға әппеттіспет олы бетір бұманлық кердәк ұуға жон дұрубетін айкыртар арас бактериялық өз көктерін сөп. Білінгі кемінен қыранттан түйер тымны ер ұу бұқұрдық жөннақ. Эти сүрін биричинетинен өрүс удуттан бастарар каптажны галерея алжамыда болар. Ола бетер ууса борогар анан растыр фильтрдара суох. Олен тымны ууну өрүстан быгылы хабаттора тураллар. Олоктоктор ыксаннар чугастагы хүрүе удуттан келен бастараллар. Как вода большая стала, так каждый день. Ага. Постоянно отсюда воду и беру. А здесь чистая вода, как вы думаете? Ну, относительно чистая. На 10-м километре лучше, но дальше. Бағығындарға ұсын ата, бұдатшы үрден тұрар. Қолабыра қыра бұдылқылақ оға ұта, бион соққу бәкетін нәр. Онтон ұлықан бұдылқылақ ұны жон құғынан атылағар. Онон бағығыңға ғаста қыра ұу ұрдан тұрар. Ұт ағас, жома, нару, үнтығы. Үндеген бұдылды келді. Оны қыран там, қыран ұтамен тұттылы бар. Кыра оголордах жекергеттерге бу ордук сытыдык турар бопурос кайкалар манны кирде гунан оннагар жеде суу жок бодон куттанабыт дилдер. Дежеле булла небаши бадрани ачтырды. Мен бастан бу пожаткалар бен там агалаттыра бу берени. Олун мине уну искранка бахман турурам бер. Онен ики сутка не турбудун кетти. Суга ачтырды кетти бите. Онна тоолунда на мен топ палатчы на хам билим бадара ара утта бадара ку. Бадарни кутча кутча о руйбаттан берсте буну пинал. Антон бүгүн уттан сагалан улус баалыгын жаһланан баһарнай масына онна бир уу кутар техника нелениге үрөттөн ырас ууну тиен сагалата бастан социалны объекттери антон олор жерлери унан качы яктыра. Артур Старасчен сага телевидениеде өймөкөн улуга.